ited ko kada kayo kabsat iti nabara ken naragsak nga kablaaw naimbag nga aldaw tayo mamin kabsat. Agyaman tayo kanapo Diyos sagsipod ta inted na dahito nga bundaway. Tapno buklen tayo manen, we'll make the summary. Iti leksyon nga inadal tayo kada ito nga lawas. Agyaman tayo kabsat ta inturong ni Apo Diyos. Babaen kada ito nga leksyon. Iti amuna because He is the all-knowing God. Dahil kumatikit kita ang tagabsat. Gapu iti kababalin ni Apo Diyos. Amuna iti amin. Manipod iti naglabas. Iti agdama ken iti masakbayan. He is the all-knowing God. Kit iti panangitid na kada tayo. Babaen kada gijay nga padto. The prophecies, iti adadalin tayo, iti libro, iti apokalipsis. Umay kada tayo dayjay panagtalek. Umay kada tayo dayjay panangitid kenkwana. Dayjay pamati tayo. Tapno surutin tayo laeng isuna kakabsat. Dawatek nga agtamed tayo ket agkararag tayo. Maminsan pa'y amayib kasmi iti panagyaman miken ka. Agyaman kami iti nabuslon nga panagayat mo kada kami. Iti naduma-duma nga pamayan inted mo Diyos digiti kasapulan mi. Salun at man na materyalan nang nangruna o Diyos iti panakirelasyon miken ka. Iti panagpamati mi imay o Diyos nga nagbalin anatibtib kerken na sibibiyag. Gaputa makita mi digitay nga inted mo kada kami, babaen kada ito nga leksyon. Tapno si kalaeng iti pagtalkan mi, si kalaeng iti surutin mi. Idalan na kami o Diyos, babaen iti Santong Espiritu. Tapno iti ingkam panaginadal, sika kat si kalaeng iti maidaydayaw. Pakawanan mo, Ama, dagiti nagkurangan ken nagbasulan mi. Iti naganap po, Jesus. Amen. Lesson number 12, kakabsat. Nukit kitaan tayo, nagbiit iti panagtaray, iti panawen. Time passes so fast. Idilaeng kakabsat na Sabado. The past weekend, manipod ti Thursday, ingana iti agsapa iti Domingo. Dagiti Sabbath school teachers, iti North Philippine Union Conference, manipod iti amyanan, ingana ijay Bicol ken iti Palawan. Naurnong kami kakabsat, ijay Mountain Provinces Mission Headquarters, ijay Baguio City. Ket nabukal dayjay may nga misyon dagiti manursuro. Tapno iti panangi iadal kadayta nga leksyon kasla ko maitata. Ket iturong na laeng iti panagpamati tayo kini Apo Diyos. Idi ag-register kaming kakabsat iti Thursday afternoon. Idi lumabasak ijay headquarters iti misyon tayo di Baguio. At dadigiti kakabsat na imay kanya. Ket kunada pastor agyaman na. Inya pagyaman ng kabsat ko na. Gapu kadayta aramidem nga panagiadal iti Sabbath school lesson dayta aramidem tayo tatakabsat. Adu digitima leksyon puntos nga naadal mi. Ket isumot iti isuro mi, iyalato mi di Sabbath school class mi. Imay matkabsat iti publishing director, iti misyon iti Baguio, ni Pastor Bert Martin. Kunana, Pastor, agyaman at iti church nga iganap kunana.
Haan nga problema iti panagadalmi iti Sabbath school lesson. Tapay ko naman when kadagiti members ken orepay dagiti teachers ket dakkel iti bendisyon nga maited gapu kadayjay nga panagbuya da panagadal da iti tunggal Thursday kadwada ka. Uray pay dagiti kakabsat ti Cagayan. Iji Abra, Ilocos, Keningana, iti Tarlac. Uray pay kakabsat dagiti Ilocano nga kakabsat tayo ijay Palawan. Ket iti kunak ni Apo Diyos ken ni Apo Diyos laeng iti madaydayaw. Iti nanumo nga programa nga aramiden tayo. Us-usaren gayam ni Apo Diyos. Tapno tumulong kadagiti kakabsat tayo nang nangruna kadagiti Sabbath school teachers. Iti panangisuro da, iti klase da, iti tunggal Sabado. Isong agyamanak kadagiti papastor, agyamanak kadagiti kakabsat. Nga saan gayam nga dahi agparang no duduman da kami dito'y balay. Una na ni Darwin, dadi kastuyin iti viewers mo. Haan gayam kakabsat. Adu digiti kakadwa tayo. Nga agadal, nga saan nga maibilang. Kuna na ni pastor nga budayaw ni Ogi ko. Ijay akapilyami pastor ka nagdadumang ka. Itaramidin min ka. Dayjay na-i-record din nga panagadal mo iso ti adalon mi. Saan ko mga kasadyay kakabsat? Agda digiti Sabbath school teachers iso kumay iti agisoro. Maminsan pa'y kayat mi kakabsat iti tumulong. Daytoy basit nga ministry is a help. Kadagiti kakabsat tayo nga trabahador, dagiti papastor, dagiti papanglakayen, dagiti Sabbath school teachers. Iti tunggal lawas at damit dagiti PowerPoint outline nga isu iti mabalinyo kakabsat nga usaren and we can send it to you. Anya iti inadal tayo kaday toy nga leksyon. Part 2 kakabsat kaday the seal of God, ti silyo iti Dios ken iti marka iti animal, the mark of the beast. Ni Elder Gini Balagot iti Pusurubio Church, ita Pusurubio, Pangasinan. Kuna na kanya ko, sir, kuna na. Kasi iti pa nag-inayab mi nga trabahador. Sir, kuna na. Anya iti nagdumaan dayjay seal ken dayjay mark. Dayjay kakabsat iti kayat tayo nga sungbatan met itata. Iti panagadal tayo, we come through a conclusion. No anya iti nagdumaan dayjay seal ken dayjay mark. Iti paset a mayulo tayo ket masarakan iti Apokalipsis 13 versikulo 10 na isurat ket basaen tayo. No ti siya sino man at tao mangipaay iti panakakayaw. Mapan iti panakakayaw. No siya sino man at tao makapapatay to iti kampilan. Masapul nga isu mapapatay to iti kampilan. Adtoy iti kinaanos ken pamati dagiti sa santos. Adda kakabsat iti saan tayo nga ma-reverse nga kapadasan iti panagbiag. Iti principle isu dayjay no anya iti imulam, isu iti apitem. Ulit kakabsat. What you plant is what you reap. Kunana ni Apo Diyos, babaen kaday ito'y apaset amayulo tayo. No adda dayjay nga tao
nga iter aramidin na ket dakes arig na kuma panakakayaw mikadua dayjay mapatay no anya dayjay inaramid na isuntumot laeng iti aramiden da kenkwana iti leksyon tayo kakabsat ket insuro na tayo anya dayjay nga maamuan tayo wenno naamuan tayo no sino daytoy nga itudtuno iti libro iti Apokalipsis, the book of Revelation, dayjay animal, the beasts. Nakita tayo gamin kakabsat nga adda iti duwa. There are only two parties ni Apo Diyos in the representation iti anak ni Michael adad ni Lucifer nagginurada ni Satanas tinarigagayan na nga alaen ti lugar iti Diyos ket gapu ta saanen kakabsat na matugmar haanen nga agbabawi ni Satanas kadayjay apanggep na ijay paylaeng langit imayen dayjay gubat. There was a war in heaven. Ket ammo tayo kakabsat nga ni Miguel, ni Michael, isuti na nga ba, ket ti ulag akadaanan nga isu ni Satanas. Naabak, ket naigarangugong ko na nadigiti na udi nga leksyon tayo, ditoy daga. Nagtultuloy kakabsat. Gapu kadayjay nga inted ni Apo Diyos, the first recorded promise in the Gospel, in Genesis 3, versikulo 15. Nga dagtoy ni Satanas, at dagtoy tumet kabsat, dayjay seed, daytoy nga babae, nga itudtudo na nga ni Apo Jesus. Agtultuloy dayjay panagginurada. Agtultuloy dayjay panagginubatda. Ni Satanas sugaten na dayjay bukod daytoy nga anak ngem daytoy nga anak sugaten na dayjay ulo dayjay nga ulag it is deadly imayin kakabsat dayjay iglesia naadal tayo adtoy dayjay iglesia ni Apo Dios the remnant nga buklan dagiti sa santos nga dayjay nga babae nakawusan iti nakaranranyag she was clothed by the sun ket ammo tayo di inadal tayo nga dayjay nga sun S-U-N ket ituduna ni Apo Jesus the Son of Righteousness ket dayjay kinalintag ni Apo Jesus isu iti ikawus na kadigitoy akamkamang daytoy nga iglesia nga ayayaten ni Apo Dios at daytoy nga babae kakabsat balangkantis ti bato na iskarlata nakadadu digiti arkos iti bagina ket itirigat na gapu kadayjay panakikamalala na binartet na dagiti pangulo dagiti nasasyon ken dagiti tattao nga namati kenkwana may sa kakabsat nga masapul nga amuan tayo dayjay nga inbaga ni Apo Dios ijay Apokalipsis kapitulo 13 versikulo 5 ket na surat basaen tayo ket naited kenkwana iti maysa ang ngiwat nga agsao kadagiti bambanag adadakkel ken tabtabbaaw ket naited kenkwana ti kinaturay na nga agaramid iti bayat iti upat a
10 a bulan. At dito'y kakabsat na ito'y nga usaren iti kabuso. Dahil ko natin yung animal, the beasts. At dahil iti turay na, agsaw dagiti bambanag adadakil kentad katabao. Anya, dayjay nga aramiden, daytoy nga organisasyon. Anya iti sao nga panagtabao, blasphemy. Dayjay inandal tayo kakabsat, idi na pangalawas, i-connect tayo dito. Nga daytoy nga pangulo ka, daytoy nga organization. Saan laeng kakabsat nga panagtabaaw iti aramiden. Inalanan dayjay lugar iti Diyos. Namuan tayo nga isuna iti Diyos dito'y rabaw iti daga. He's not a mere man. Daytoy nga pangulo, daytoy nga organization, will put it straight. The Pope, patsinda, nga saan nga isuna laeng kettao, nudiket di Diyos. Tadda dayjay inkabil the vicarious filii Dei. Isuna innala na iti lugar iti Diyos dito'y rabaw iti daga. Doan niya iti mabalin nga aramiden iti Diyos. Daytoy Papa, mabalin na maten nga aramiden kas kuma. Dayjay panang pakawan iti baso. Iti doktrina da kakamsat, saanen akasapulan nga ipudnum kini Apo Diyos tabasol mo. Apan kan iti padi. Ket dayjay nga padi mabalinnakan nga pakawanan. At damit kabsat ito'y Apokalipsis 13 versikulo 5. Iti time frame. Upat apulo ket 2 a bulan. 42 months. Tapno nalalaka tayo kakabsat nga aramiden iti interpretation na ken computation na. Alain tayo ti balakad ni Apo Diyos ijay Ezekiel 4 versikulo 6. Na isurat, basain tayo. Tunggal aldaw maipaay keng ka iti maka tawen. 1 day is 1 year. Tunggal aldaw maipaay iti maka tawen. No adda kakabsat iti upat apulo a bulbulan, 42 months. Ijay a kalendaryuda, adda kakabsat iti 30 nga aldaw. 42 times 30. The product is 1,260 days. Ngayon no alain tayo, dayjay balakad ijay Ezekiel 4 versikulo 6. Daytoy kakabsat, tikayat ng asawan. 1,260 years. 1,260 years. At ito, powerful. Iti aramiden na ket agtabaaw, agaramid ka digiti bambanag, nga datakkel. Ngem adda iti pagtungpalan na. Dayto di inadal tayo idinapan alawas ta part 2 nga roteto. Nga daytoy nasugatan di ulo na, ket idi nga nasugatan. Nagsidaaw dagiti amin at tao ta naimbag. Seemingly it was a deadly wound. Anya iti napasamak kakabsat.
Anya iti ibagana daytoy 1,260 years. Nang rugi daytoy ije 538 AD. Anya daytoy. Idin nga napan kakabsat, dayjay a civil government iti Roman Empire, ijay siyudad iti Rome. Ket daytoy maten iti panangrugi nga dayjay nga organisasyon pampamati which is led by the Pope. Ket nagbalinan akadwa daytoy civil government. Ket isunan kakabsat iti kung natay man lang nga awanen the separation of church and state. No di ket di isunan iti mangidiktar no anya iti aramiden iti civil government. Ngem babaen kini General Berchier maysa kadagiti general ni Napoleon Bonaparte. Napan ije Roma, the capital, idi tawen 1798. Anya inaramid na, apan na nga innala ni Pope Pius VI. He became captive. Ket nagsardeng. Eksakto deji inbaga ni Apo Diyos. Ang tutut 1,260 years. Nukitain tayo kapsa. No ni Apo Diyos itinangibaga. Dayan baga tayo. The all-knowing God. Intuno isuna itinangibaga. Masapul nga isu ket maaramid. Al-alaeng taylaeng the fulfillment. Dayjay nga inbaga ni Apo Diyos nga daytoy aturay nga nanaganan iti animal nga dadalen tayo. Ket naikan iti a period of time nga aramidin na dayjay nga kayat na nga aramidin. Dayjay panagtabtabbao na. He was working in contrary kini Apo Diyos. Iti uneg iti 1,260 nga alalaw. 1,260 at tawtawen. It was done exactly. Ket kita intay kakapsat. Ijay Apokalipsis 17:12 ingana iti 14. May surat, ket basain tayo. Ket dagiti 10 asara ang nakitam isuda dagiti 10 ar-ari. Adida pay imawat iti pagarian. Ngem umawat da iti panagturay akas la ar-ari. Ana iranod ijay animal iti maysa nga oras. Dagitoy asang kanakem ket inted da iti pannakabalinda ken iti turay da ijay animal. Dagitoy gubatendan tu iti kordero. Ken ti kordero abaken nanto ida. Ta isu iti apo dagiti apapo. Ken ari dagiti ar-ari. Ket dagiti maikuyog ken kuana. Isuda dagiti maayaban. Ken mapili. Ken mapagtalkan. Anya iti mapasama. Deji ibagbaga na kabsat. Nga dayjay sang kanakam. There will be a political power
nga adda iti maysa anakam da one mind. Iturong na daytoy kakabsat. Dayjay tarigagay dagiti amin nga laglagi pun tayo dagitoy ket ar-ari. These are political powers. Haan nga religious powers. Ngem dagitoy nga naikan iti political powers ar-ari. Iti dayjay turayda kadaytoy nga spiritual power nga iso dayjay animal. No tadto adu digiti agsaludsod kanya. Pastor papanan tayo. Tadigitoy nga kakabsat, sursuruten da iti development. Idita kami iti Bagyo, idi Rumuar kakabsat iti Bitanya, dahil di nangi housing ang dakada kami. At the time ni Brother Mar nga Velasco, Brother Marso was having his study iti salas, dahil nga retreat house, dahil lang salas, isuti ayan iti internet. Kat ko na naman nung adaman iti kahit kong i-share ka. So he shared dayjay nga findings na. Amoy ko sa daytoy iti kanayon na salsaludsuden da kanya. Nga digitoy nga political powers. Iti kayat da there is one word government. San ka di nga kasjay iti kayat da? One word government. Sang kanakam. May sa titurong. Iti ibagak laeng kadagiti kakabsat. Anyaman apanggapen. Iti tao. Kit numaawatan tayo dayjay padto nga isu iti inted ni Apo Diyos katatayo. Saan tayo nga maawanan iti namnama? I remind kakabsat, digiti kakabsat. Nga ni Apo Diyos inbaganan, ijay tagtagainap ni Nabucodonosor. Nga isu iti ininterpretar ni Daniel. Manipod ka da dakkel nga imahen. From gold, inga na ijay saka. Anya iti nang bukil di saka kapsat. It is iron and clay. Kunana ni Apo Diyos, iti interpretasyon nga inbaga ni Daniel. Saan to? They will not mix. Because they jay adda iti baba. It is made up of iron and clay. Anyaman apanggapen dagiti tattao, dagiti agituray, dagiti kasla ar-ari, nga itidda kadayta nga animal. Tapno maitid kadaytoy nga animal, dahil kuna tayo, the power, the authority. Saan kakabsat nga ipalubos ni Apo Diyos? Taapay. They are made of iron and clay. They will not mix. Ije Europe, kaya't da nga buklin daytoy na nasyon ije Europe. So they made an economy, they named their currency euro. Saanan nga dolyar, saanan nga pound. Anya na pasama. Nagpintas di panggap na. But there was a hidden agenda. Agbalin nga isuda digitoy nga mga ituray. Kaslala ar-ari. Agbalin ko mga sangsang kanakam in one mind. Ngam addan digijay ko na tayo nga Rumuar. So they put it exit, British exit, German exit. Ingana nga dayjay abinukilda become so weak. So the European Union is now a part of history. Ngem daytoy kakabsat inted ni Apo Diyos manen kadatay. Nga adda iti apagbiit
Saan kakabsat nga urahan nga aldaw? Saan abulan? Saan atawin? No di ko na itimay sa nga oras. So, no may sa nga oras, it is only 1/24 of a day. Anya na pasama. Dagitoy a political powers na nasyon. Dagiti leaders na kasaladala ar-ari. Ket addanto dagiti panagsang-sang kamaysa. I'm using the word of Revelation 17 verses 12 to 14. Agsang-sang kamaysadan to itinakemda. They will be in one mind. Ket itedda dayjay a panakabalin ken turayda kadayjay nga animal. Ket kunana ni Apo Diyos, dagitoy iti leader da dayjay nga animal, the religious power. Kadwa na digitoy civil government, dagitoy ng ar-ari. Apanda agubaten ti kordero. Ngem inbaga ni Apo Diyos, ket ti kordero abaken nanto ida. It is given. Jesus is the winner. Maabak ket maabak, tanaabak lagaruden, idi punganay pailaeng ni Satanas. Whatever Satan will do, he cannot win against Christ. Tatamapan tayo kakabsat. Digijay apasuro. Kunana ni Apo Diyos. Digijay ang maikuyog kenkwana. Sino diya kenkwana? Ni Apo Jesus. Managanan iti naayaban, called, napili, chosen, mapagtalkan, faithful. I like the description. Si kakabsat ko, kansya, dagiti kamkamang iti pamilya tayo, dagiti kamkamang iti Sabbath school classes tayo, dagiti kamkamang iti iglesia ni Apo Diyos, this remnant church, gapot at isurutan tayo ket ni Apo Jesus. Sika, iti inbaga ni Apo Diyos, na ayaban, you are called. Sika, iti napili, you are chosen. Ket sika, babaen iti parabor ni Apo Diyos, aramidin na nga mapagtalkan. Dito'y kakabsat, dayjay spiritual war. Ito'y dayjay umay kadatayo, dayjay kunatayo nga the mark of the beast. No adda iti silyo ni Apo Diyos, nga isu iti aldaw apanaginana nga maikapito, rumwar the mark of the beast, nga isu iti Domingo kakabsat. Ti kayat kakabsat, ti kabusor, dito animal, gapot inted dagiti na nasyon dagiti turay da kenkwana, markaan na, he will give the mark, dagiti tattao, ket iti kayat na nga mamarkaan, dagiti sinmurot keni Apo Jesus. His target. Dati baga tayo ni Pedro kabsat ti kabusor arig na yon ang marngar. Sino iti papanandyal yon? Sino iti lilawan ti mga lilaw nga Satanas? Dagiti kakaduana? Saan kakabsat? Who is the target of the devil? Sino iti target daytoy kakabsat nga organisasyon nga ipanguluan dayjay kunatayo nga
Papa. Kunana ni Ellen White, it's a great controversy, page 592. Basahin tayo, kapsat. Those who honor the Bible's Sabbath will be denounced as enemies of the law and order, as breaking down moral restraints of society, causing anarchy and corruption, calling down the judgment of God upon the earth. They will be accused of disaffection toward the government. They will be sikaken iti siya. Mapabasol tayon to. Nganuan niya iti mapaspasama dito'y lubong. Iti kunada at dagamin dagitoy nga tattao nga saan da asumurot kadatayo. Kat itatan umayon digiti panakaitatanes, the curses are coming. And isuda iti akin basur. Sino ti pabasulin da? Digidjay nga agdaydayaw iti aldaw apanagina na aldaw a Sabbath. Anya ngay kakabsat, iti na imbag adamag nga ibaga ni Apo Diyos kadatayo. Apokalipsis 14, versikulo 12. Ngay surat, basahin tayo. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos. Nga sa limut-mutanda, dagiti bilbilin iti Diyos, ken ti pamati ni Jesus. Though, daytoy nga organization, iti target na kit dagiti pasurot ni Apo Jesus. Nayaban, napili, mapagtalkan. Tinaganda, iti Apokalipsis 14, versikulo 12. Agyaman na kapsa, ninaganan na tayo ni Apo Diyos sa santos. It is not because we are worthy. Ulitin, inayaban na tayo ni Apo Diyos sa santos. Saan agapu tamaikari tayo? No diket di gapu ken Kristo Jesus nga manubot ken mangisalakan tayo. Adda iti seal. Anya kakabsat da iti seal? Brother Jimmy Balagot da ito. The seal ni Apo Diyos ket masarakan idjay uneg iti sangapulo nga bilin nang nangruna iti may kapat abilin. Dayjay may kapat abilin adda iti Exodus 20, 8 ingana iti 11. Iti seal kakabsat adda iti talo nga masapul tayo nga biruken. Umuna, dayjay nagan, dayjay akin kukwa, dayjay nga silyo. The name of the sealer, kunana, the Lord your God. Nikadwa, adda iti title, dayjay nga sealer, dayjay akin silyo. Anya title na, the Creator, tinamarswa. Adda kakabsat iti teritoryo na dayjay nga sealer. Anya teritoryo ni Apo Diyos, yan ang parswa ko na. Ti langit ken ti daga. Isu naman kita kakabsat dayjay seal. Kas pangirgan no ingkabil kuma dayjay seal iti madaydayo a presidente iti Pilipinas. No kita nyo no, adda ti speaking engagement na ni President Ferdinand Bongbong Marcos.
Idyalamisaan at the seal, the presidential seal. Dayjay itudtuduna dagitoy apart. Sino? He is the president. At the title na, the president. At the teritoryo na, all islands that compose the Republic of the Philippines. He is the president. Ito seal nga ipakita ni Apo Diyos. Isuna, dayjay nga sealer, the Lord your God. Iti title na, the Creator. Iti teritoryo na, the heavens and the earth. Daytoy iti seal nga inted ni Apo Diyos kanyam kanya. The moment nga pinilit na yun ni Apo Jesus a personal a manupot tayo. Hindi lang nakan ako kwa na. Hindi lang na tayo ako kwa na. Dayjay iti kuna na digiti pasuro. Dagiti makikuyo ken kwa na. At dato'y di gubat. Apan gubaten, dayto'y animal. Kadwa na digito'y nga paspasurot na digijaylar kaslala ar-ari. The government political powers. Apan dagubaten, dayto'y nga kordero. Laglagipin nyo dayjay kunana. Ket dagiti maikuyog ken kuana, maikuyog kadayjay kordero, maikuyog ken ni Apo Jesus. Isuda naayaban, isuda napili, isuda mapagtalkan. Why? Because they are sealed. Dayjay panang talit tayo. Dayjay panang salimet-met tayo. Dayjay panang dayaw tayo kani Apo Diyos babaen iti panagtungpal tayo kadagiti bilbilin. We will always put it this way. Iti panagtungpal tayo ti bilbilin ket maysa nga aramid tayo idisanak gapu ta insalakan na tayon ni Apo Diyos. Saan nga gapu ta maisalakan tayo? Saan tay atong palen iti sa nga pulo nga bilin nang nangrungan dayjay may kapat a bilin tapno maisalakan tayo? No. Tungpalen tayo, agsipod ta, datayo ket naisalakan tayon. Datayo dagijay naayaban, datayo dagijay napili, datayo dagijay nga mapagtalkan. Kasanukan to nga ayaban ni Apo Diyos ang mapagtalkan kabsat ko. No saan mo met atong palen dagiti bilbilin na. Adda iti kayat ko nga i-recommend nga aramiden tayo kakabsat. Malagip tayo, idi umay dayjay problema iti panawin ni Josue. Pinagpili na dagiti Israelitas. Sino iti pagserbian nyo dagiti Jujusen? Sana inbaga dagiti nararamid ni Apo Diyos. And then Joshua gave this stand. Kunanan ni Josue, ije Josue 24, versikulo 15, ngem siyak ken tibalay ko, agservi kam to ken Hiyoba. Dayjay iti tarigagay mo, dayjay iti tarigagay ko, saan laeng asya? Nalakati agaramid iti persona. Ngem kas iti maysa nga ama, kas iti maysa a Sabbath school teacher, iraman tay kuma ti pamilya tayo, iraman tay kuma iti klase tayo, nga iti kuna tayo, agserbi kam to
kini Jehova. Intun no agserbitay ton kini Apo Diyos. Kitain tayo, kabsat, iti pagbalinan tayo. The Great Controversy, page 555. Ni Ellen White kunana, it is a law both of intellectual and spiritual nature that by beholding we become changed. The mind gradually adapts itself to the subjects upon which it is allowed to dwell. By beholding, we are changed. Idi nga nangaramid tayo desisyon, itikit-kitaan tayo, isuday jay sursurutin tayo ni Apo Jesus. Kit intun no day jay nga kang kanayon nga adda iti panunot iti isip iti puso tayo. Kit day jay adayag ni Apo Jesus. We are changed. Anyan kakapsat. Timang balbaliw kada tayo, dahil parabor ni Apo Diyos. And when we are totally changed, and the character of Christ is reproduced in us, kunanantun iti Ama, inkan anak ko, alaem dagiti apan mo nga insalakan, they are now worthy, they are now ready, they are now prepared. Adda dayjay silyo iti Diyos ken ka. Ay-ayatin na ka ni Apo Diyos. Inayaban na ka. Pinili na ka. Ket aramidin na ka ang mapagtalkan. Agyaman ka dayto nga leksyon tayo kausap. Agkararag tayo. O Diyos, man nakabalin amin nga Ama. Agyaman kami tanumampay managbasol kami, da kami digiti pinilin, da kami digiti nayabang, da kami o Diyos, digiti aramidem ang mapagdalkan. Gaputa inawat ni ti anak mo, nga isu iti mangisalakan kada kami. O Ama, insina na kami, babaen kadayjay nga panang pili ni, kadagiti nakadado nga sumursurot o Diyos iti kabuso. Insinan na kami. Gaputa tinungpal mi dahil sa nga pulo nga bilbilin mo. Akas panangipakita mi kadayjay ayat ni panagyaman mi ken ka. Ama, tulungan na kami. Tanong umay digitoy nga riribok, umay digitoy nga kapatasan. Adda kami nga si tatalek. Adda kami o Diyos. Iti uneg, iti saklot, iti ayat mo. Ket ijay masarakan ni, dayjay talged, ken inana iti panagbiag ni. Bendisyon na mo Diyos, digiti kakapsat, nga kaduami nga nagadal itata. No isuda ket agisuro danto Diyos iti Sabbath school classes dayon to no Sabado. Ited mo kadakwada dayjay sirib, ited mo kadakwada dayjay panakaawat. Tapno maidalan da dayjay nga klase da. Nga agturong iti dakkel pay a panagtalekdaken ka. Agyaman kami Ama. Agyaman kami. Kadigitoy nga dawat mi, ket patyen mi nga sungbatam, tadinawat mi digitoy, iti kay kariyan tinagan na po ni Jesus. Amen. Ken amen. Ingganan no may nga lawas kakapsat, lipasen tayton, daytoy nakapinpintas, nga leksyon, nga isu, iti inadadal tayo pa daytoy na kwarta. Ay ayatin na kayo na ako, Diyos. Ay ayatin na kayo na.